Ada apa nih lu pada ramai-ramai di kampung ini? Lu pada pawai apa lu pada demo? Kalau lu pada demo, noh, di Monas. Biar lu didengar sama kepala negara. Eh bang, kayu gondongan, kayu cendana, pagernya kawat, jangan lu kira besi. Eh, gua nggak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana. Masuk kampung sini kudu permisi. Buset deh, kan galak amat ya. Habis makan bunglon saya. Bang, sebelumnya ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini bang, anteng-anteng anak keramat pohon belime di Kalimati. Ayah datang sama rombongan Bang Haji dengan segala hormat, mohon diterima dengan segala hati. Ya. Kalau lo makan buah kenari, jangan lo telan biji-bijinya, bang. Kalau emang niatan lo datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Abang orang sini apa orang kontrakan, bang? Saya bukan orang kontrakan, bang, saya orang dikontrak. Iya. Emang Bang Haji belum bilang niatnya? Oh, baru tahu. Belum. Belum bisa KMS sama saya. Buset, cemenges. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada dalam, nggak mungkin nih Bang Haji sama rombongan datang kemari. Wah, lantaran perempuan dia mati. Yang dimaksud perempuan yang mana? Lah, orang dapur perempuan. Ini pagar ayu perempuan. Ini emaknya gini. Emak gua perempuan. Nah, Eh, buset, emang lu kira Bang Haji mau kawin sama emak lu? Emak gua janda. Buset, banyak sih lu, bego. Bentar, gua tanya ya. Cepet banget Pak Janda. Bang Haji, siapa namanya perempuan? Siapa namanya? Mira, Bang Haji. Oh, Pomire. Iya. Nah, itu mah juragan saya. Hah? Anak siapa emang itu Pomire? Buset, ribet lu, busetnya. Amat. Anak almarhum Bapak Oon Suparto. Tuh, dengar. Lah, itu mah juragan kita bener ya. Iya, itu mah juragan gua. Bang, ada burung di atas pohon kenari, pohonnya tinggi, susah ditangkap. Eh, Bang Aji jauh-jauh datang kemari, emang di kampung Duri nggak ada perempuan yang cakep? Siapa amat ya? Bang, kalau bapak orang tuanya Bang Haji, dia nggak boleh kawin di kampung, Bang. Lah, mengapa? Kedeketan. Eh, baja. Bang, burung di pohon, jangan ditangkap, biar aja nembak di dahan. Di kampung lagi bukan ada perawan yang cakep, lantaran Neng Mira Bang Haji udah matahan. Oh, ngumpet kayak bisu mau pecah. Eh, Bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak kolom pintunya. Emang Bang Haji sama rombongan nggak datang kemari nggak sia-sia. Tapi sayang, Komira udah ada yang punya. Siapa? Tuh, pentil lima yang punya. Lu yang punya. Kagak, gua betulin ini tenda. Iya, kalau rumah pacarnya. Bang, soal tampang jangan ditanya. Dari pagi Bang Haji gue mandiin. Biar kata tuh Komira udah yang punya, yang artinya Bang Haji bakal mau jadiin. Nyewa dia. Orang kagak boleh. Buset. Eh, Bang, ikan betutu dalam kuali kudu masaknya. Eh, gue punya palang pintu tetap kagak izinin lu datang kemari. Sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Syaratnya, Bang. Ya, ini. Sama orang sini ya. Lah, ini gua aja bikin KTP ada persyaratannya, mete. Jadi kudu ada syaratnya, Bang, ya. Oh, harus. Bang, kalau kata Bang Haji sekutu senjatanya berat, ayah nggak takut bakal ayah hadapin. Kalau palang pintu minta syarat-syaratnya bagaimana bakal ayah sanggupin. Wah, ini yang gue demen nih. Eh, Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Diping Mata cari menantu. Nih, ada pinjawara gua, Bang. Atu peratu. Ini, Bang. Lo galak juga ya, jago gua. Ini gua lontong dibungkus. Lu. Yang kemarin mau ngapain? Banyak juragan duduk di persalinan. Persalinan tahu. Cari dulu. Kok gua nggak tahu? Udah di juragan lu pada tempat Ya, Bang. Yang punya gua tepas. Siapa? Kalau aku kurung. Dubi. Dubi nak gua bongkar. Bijawara ke tukang bangunan tolol. Oh, buset, tabokin lagi aja jago gua. Kita main kekuatan, menarik kita main kepintaran. Lu ngajakin gua main kepintaran? Iya, Bang. Apaan kepintaran lu? Artis-artis siapa yang keluar? Romero sama. Salah. Habis siapaan? Habis ting ting. Emang lu punya kurang apaan? Kesana kemari membawa apa? Mau bikin nggak ada apa ada di bawah. Gua juga punya. Apaan tuh? Kalau anak pakai. Tunjukin deh. Awas. Awas. Belah-belah lu. Yang banyak banyak lagi. Itu doang kemampuan lu. Gua juga punya. Pergi belanja di pasar Cengkareng, pulang nyampe sendiri. Lu kenalin nama gua apa yang anak Betawi dari kampung Duri. Awas. Jangan banyak-banyak bentar. Gua lupa jurus. Bang, ini lupa jurus. Bang, dar suara petasan. Si Ucok garing kebentuk. Ucoknya aja yang bego. Udah lanjutin. Ditembak ada yang mempan. Bacok lu gua tuh yang rontok. Lu ayam. Udah, gua ngatain gua ayam dong. Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu dan kesadaran. Menang kalah bukan jadi ukuran, yang penting kita jalinkan persaudaraan. Jago juga selintiran itu nih. Jangan kasih ampun. Bungkus kayak onde-onde. Badan gua. Lagi nih yang lempar air udah kayak tiga lempar tiang listrik. Ada banyak banyak tuh. Weh, masih ada abang deh. Kalah mata. Eh juga kali bang liat muka abang. Tapi udah pernah tanya. Iya, lu bangke. Lu ngapain pojokan aja lu sini lu? Eh bang, kalau narik-narik bilang-bilang bang. Bilang-bilang siapa? Bilang-bilang gua. Sial. Bang, lu ngapain bawa rombongan kemari? Masuk kedatangan ayah dengan rombongannya Bang Haji untuk masak Bang. Masak? Ya, Bang. Lah, emang lu bawa beras? Kok keberat-berat Bang? Lalu gua masak-masak. Maksud gua Bang, dari luar ke dalam. Masuk itu mah namanya. Buset, salah lagi aja Bang. Ah, sial. Bang, gak kasih gampang itu lu bawa rombongan kemari. Maksudnya gimana Bang? Aku langkain dulu mayat gua. Eh Bang, masalah kayak mayat lu gampang Bang. Lu tiduran gua langkain. Aku kotor baju gua. Salah lagi aja. Udah kayak polisi tidur ya. Bang terus. Bang, udah mendingan lu pulang aja. Maksud saya, gua disuruh pulang capek-capek Bang. Jauh-jauh dari kampung Duri kemarin disuruh pulang. Kagak nanti-nantinya Bang, gua pulang Bang. Ya udah kalau gitu maksud gua lu mendingan berantem aja sama gua. Lu ngajakin gua berantem Bang? Berantem. Eh, lu kecil, terlalu kecil buat gua Bang. Iya kecil. Bang kacil bukan barang kacil, anak piting di atas ket. Ya Bang. Bang gua kecil bukan barang kecil, gua banting lu tiket. Waduh, gua kayak disuruh banting Bang. Ketek. Ketek lu gede Bang. Gede lu cium aja nih. Bawa-bawa bang. Tahu lu. Eh Bang, gua juga punya pantun buat lu Bang. Gua dengerin. Kentang bukan sembarang kentang, ambil dari pasar Kuitang. Kalau lu berani nantang, gua tendang masuk ke batang. Muka lu kudu tutupin kutang. Weh, Wah, ini baik. rauka apa? Muka apa tutupin sama kutang? Bang, hari-hari warnanya hitam. Ya, Bang. Hari ini kita berantem. Nih, weh, weh, Waduh. Lu banyak gua, mau aja. Iya, anak. Tangan gua habis pegang ikan asin Bang. Lu jago banget apa tukang kobong. Tidak ada dong. Tangan lu bisa berantem nggak Bang? Bisa. Tangan lu ada berapa? Ada dua lu pilih yang mana? Kanan lu kiri. Yang kanan, Yang kanan masuk kuburan. yang kiri. Masuk rumah sakit. Gua milih dua-duanya Bang. Dua-duanya tuh pilih gimana gua? Eh, serah lu Bang. Ambil kanan dulu. Nih, tuh. Nih, tuh. Weh, weh, weh. Dor-doran lu. Kurang lu. Ini dodor-dodoran. Mana lagi tangan lu? Sama kalian sempet takut lu. Minggir lu Bang, gua nggak ada urusan sama lu. Gua urusannya sama botol Yakul. Ini lu. Ngomong aja lu kena kayak kedebung pisang. Dari kaya mau gua kambing. Abang nggak beda jauh Bang sama kambing 11 12 Bang. Main tarik aja, emang gua kambing paling ya. Ya abang nggak beda jauh, sama kami sekolah 12. Lu nggak sekolah ini tuh. Alhamdulillah bang, tangan gue di sekolahin bang. Aja. Sekolah mana yang gue kelewatin bang? TK gue lewat. TK lewat. SD lewat. Lewat. SMP lewat. Lewat. SMA lewat. Lewat itu sekolah itu. Kagak bang, dagang cilok. Buset, pantesan muka lu kayak cilok. Eh bang, Buset, tangan lu kenapa gemetar? lu ngopi bang. Buset, salah sama gua. Pengen berantem kali. Lagi lu jawab aja bego. Gue cuma kompor doang biasa. Jadi bikin kopi. Ini gue mau pantun bang. Oh, gua kira lu mau apa? Mau pantun ya udah silakan. Eh dengerin bang pantun gua. Hah. Jalan-jalan ke pinggir rawa. Jangan lupa bawa panci. Emang bener lu jawara, tapi saya kayak lu panci. Ih, tahu aja. Baju hijau deh. Gue. Tampang doang sangar lu. Tapi hati lu kayak likuti. Eh, bang, gua juga punya nih pantun buat lu. Gua dengerin bang, pantun lu. Cokok ini delapan banyak mando di roblong. Gua dibacok kagak bakal mempan, baju gua doang yang bolong. Hebat juga, gak perlu kayak lu bang. Iya, orang baju gua di jemuran bolong. Ah, gua kamu bener punya ilmu. Ya udah bang. Hari ini lu pulang aja bang, mau rombongan. Gua pulang nih, kan nantinya gua pulang bang sebelum Bang Haji masuk ke pelaminan. Oh, lu masih bersikeras mau masuk ke pelaminan. Heeh. Sebelum lu masuk ke pelaminan, lu lawan gua dulu. Nih, siap. Jadi, Nih bang. Oh, bang. Oh, bang. Bang. Tuh. Hebat juga lu bang. Ilmu. Belajar di mana lu bang ilmu? ya nih. Eh, sekarang gua nih bang. Go. Oh, bang. Oh, bang. Weh. Gila kalah lagi aja. Ampun dah ah. Kalah lu. Kalah bang. Sama kecil. Eh. Hei, bikin. Bang, Lu model-model cekarengnya takut. iya nih. Kayak anjing lepas. Lu beraninya sama anak kecoa lu. Kali lu ngapa ngasih anak kecoa ke gua? Lah biarin dia anak kecoa emang. Eh lu mendingan balik yang Bang Haji. Eh bang, kagak nanti-nantinya gua dari kampung Nuri ke Semarang jauh-jauh bang. Ngapain lu mari-mari emang kan di sana kagak ada cewek? Eh bang, bukan lantaran Bang Haji. Apa ini yang nama sekampung ya? Bang Haji udah kebelet sama nih cewek yang di dalam. Gak ada nantinya tuh Bang Haji milikin tuh Bu Mire. Oh jadi kalau boleh ini bang masuk? Ada. Eh bang, lu dengerin nih baik-baik bang ya. Ibarat mandi udah kepala basah masak nasi apa jadi bubur. Eh jangan pakai belakbir. Eh bang, biar mati bakalan tanah setapak gua nggak bakal mundur. Boleh juga colong-colongan Lah lu. iyalah bang, eh bang namanya jawara di mana kosongnya diisi bang. Bang, lu denger ini. Tong-tong alang-alang rumah gedong di jalanan. Biar kata pala gua buntung nyawa gua hilang tuh Bang Haji nggak bakalan duduk di pelaminan. bisa duduk nih. Kagak bisa. Oh ya udah kita berkelahi eh, siapa yang jadi jago di sini bang? Oh, Lu jadi ngajarin berkelahi. lah iyalah. Kita lihat siapa yang jago di sini. Hei, oh, Bang. Oh, oh, ah. Eh, diem lu, emang gua topeng banyak kalau sekarang. Eh, kasih ungu dikit, enak. Eh, Bang, seberapa dalam lautan Empang biar air kembali jalannya? Berapa tajam tuh golok yang ada di pinggang? Eh, mau tahu permainannya? Oh, jadi lu mau tahu kedalaman golok? Wah, iya, kalau emang buat pajangan lu jualan di pasar. Eh, lu kenalin nama golok gua si Matruji. Kalau bulan mulut nyamperin ngaji. Eh, selebar kampung udah banyak yang nguji. Sekali tebas tinggal biji. Ah, sebelek jadi oncom. Hah? Eh, go, go, eh, go, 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 go. Oh, mantap juga jago gue ya. Kagak nyangka gua. Habisin jangan nih. Habisin. Coba gua mau jajal itu. Jangan disisain. Itu berantakan. Iyalah. Eh. Eh. Oh, oh, eh. Oh, oh. Nih, tuh, nih, tuh, tuh, nih, tuh, nih, tuh. Eh, gua takut lah. Ini doang jawaban lu. Waduh. Bangunan, bangunan, bangunan. Buset, gue punya jago kagak ada becus. Bukan jago, tukang ngarang tuh bang. Ya. Gimana bang? Ayah sama rombongan Bang Haji udah boleh masuk atau masih ada syarat yang lain bang? Ya, kalau buat masuk ntar dulu, lu boleh persyaratan pertama lu boleh apa yang lu lakuin. Masih ada persyaratan kedua bang. Apa bang? Gue tuh beli jauh di pasar Keranji. Gua nggak pengen punya menantu sekedar jago berantem, tapi gue pengen dia bisa ngaji. Oh, jadi syarat kedua kudu ngaji bang. Dia harus bisa ngaji, dia bisa nuntun. Alhamdulillah bang, kalau soal ngaji nih anak buahnya Bang Haji 3 hari 3 malam di musola bang. Oh ngaji. Diganti pintu marbot. Kalah. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Iya. Bertahun-tahun anak kampung Guri sudah mengaji lagu sike yang abang masuk insya Allah ayo sabutin. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan asy-syamsu wal qamaru bi-husban wan najmu wasy-syajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan alla tatghaw fil mizan. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. Gimana bang? Soal silat ayo beberapa ilmu soal ngaji apa sudah benerin? Atau masih ada syarat yang lain? Rombongan ayo masuk ke dalam bang. Cukup, cukup dah. Soal silat lu jagonya, soal pantun lu bisanya, soal ngaji pun lu lalap. Beli santan berikut terigu, adonan siap sajinya. Ini pengantin udah lama nunggu, gua tahan-tahan apa jadinya. Ahlan wa sahlan buat Bang Haji sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.